Bunda balongo ke. Kembo. Bundu ti. Tio. Ingeta. Mamo ma kututariri. Mu mvumbukulu, nkulukulu, ntomono Kongo, kanda ndombi, beto bankama kulu, mu timbangi tia 14. Kati yekoleno mvimba. Lusambulu, timinu tiaku, mpila yibakulaka timbangi tia bumpungu, mpila yitwa lusuluku kwe mpeve yahana tata Mampungu, Mpungu Tulendo luve kwa beto bantu, mpeve we musungi kieto, wubayisa timbangi, mu ntu a lusulu ya 14. Musungi kieto mpeve, ntwarisi eto 14. Ngatu tabâ mu bunsungu, kimuntu kiasioka mu beto, luwawanu ngatu na tomo bâ, tomo bâ, mu zolo tayi buti. Mpeve nsungiki. Nsungi nzila. 14 ntwarisi. Ngana babole mpila mosi bena. Nsungiki na ntwarisi mpila mosi bena. Ni bo kwa? Ambele ni baka wosongiri muntu, kune kwa ke, yendele muneke, kanga na twarisa mutwarisi. Ambe zure tole. Sungi kaka, kaka twarisa kwa, kaka twarisa ni bo bubandiki, bumbongele. Nata ta ko munati ni songa ta ko musonge. Guider, orienter, c'est la même chose. Le guide est là pour te conduire. Mais l'orienteur, il te dirige seulement, en fait. Il te montre. Tana zonza lumputu ndemvwe. E kambe ni ha ko twena batata na bamama. Tabakuleno lusansu lweto, tabakuleno bu tunina. Kanda kanda na timbangi tiandi. Beto twena bisi Kongo na timbangi tieto mu Bukongo bweto. Miamiansoni mia mibote na mia mibi mu Bukongo bweto, mu bundombi bweto. Ni sungamana, tubindamane mu sungamana mio. Et on doit être regardant. Beto fwana sala ngolo na kubakuswa. Beto ke na kinlongo ya beto, tata Mampungu Tulendo. Tulaka na bandunzi ya beto. Yina mwana ke kubutukaka, na mpeve ya yandi ke kutwarisaka, peleko ke kusungikaka. Yina beto me kwizi kubwabana na 14. Ntwarisi ya beto. Ya me lunga beto kusiama, kusikama. Wutêle ti tasungameno, tasikameno, mpeve bu kena, musungi kieto, 14 bu kena, ntwarisi eto, bwa tomo singana, bwa tomo kuka. Eka mu kwe dimbiti na mu kwe yinduli ngati tata vo mama wena nsangu zitelakane songa yuti. Nsangu zi kabakiri ku matolo, nsangu zi mulwengese mpeve. Ni bwa bwe tititi, wawirikila pi nsangu. Wakutiri. Musamu ka lumbu lubaka ka mpe zena nsangu ti ka nzena na musamu ko. Beto twiziri ku sambila. Ngonda yi ya nsambwadi, yi bitê ti ngonda ya juillet. Ngonda ya juillet. Ya ke na bamambu mingi kulutaka na ngonda yayi. Na ntete ntete le 2 juillet. Na ntete le 2 juillet. Mbambukulu moyo, lumbu ti bayokele mama Kimpa Vita. Bu tululanda, ku kati dia tibelo titi tia twenina, wasa kwasisa, watienza, peleko wafwa, le 10 juillet. Bu tuvutululanda, timbangi twena tio ha wuha, tata Kinwani kia Kongo Sakana kwa Mbemba yirika dibundu dia Miawila Matsoua mu Kongo. Mu 1944 kabakiri ndozi. 1945 batikiri mu sarila ndozi yina. 1947 dika dibundu di batêle nkumbu Miawila Matsoua Kongo. Yandi wayiza tienza, wayiza tambula lufwa le 20 juillet 1975. Kuna Madia, bamuzikila kuna Kololo. Ku Madia ayetela, ni wo kafwiriri, bamuzikila kuna Kololo, ku Mana. Mboko, le 22 juillet, mbuta ya baneto di kwe diati kintwari haha, tata Nkemi wabâ président paroissial, ntu wa dibundu, waza tienza le 22 juillet. Mbambukulu moyo, bankaka nkaka zeto, batata na bamama, le 28 juillet, bafwila ku Mpila, ntaka ti ku Nzaza. Ba 36, ba 36, wa nsambwaru, wa 37e. Tata Mumbasa, bahondele mu nzila. Le 28 juillet. Buna nsamu ya mfwinu baka ti dieto. Kâ bu tukeri nsamu wa nsakati, wa tiyaka, le 17 juillet 1926, ni bayirikiri association Amicale, kuna Mputu kani be tata Matsoua. Tata Matsoua, Matsoua André Grenard, wayirikiri association ya entraide kuna Mputu. Le 17 juillet 1926. Yo, yeka ya nsakati. Kâ nsamu wena tuzolo bangula. Mu lufwa mama Kimpa Vita le 2 juillet 1706. Kakatuka vava ntoto, tata Ndebeka le 10 juillet 1999. Wuma tuzi talamana niega. Ngana muntu bu fwaka nkumbu kwa badilaka we. Ngana muntu kamana fwa kwandi bunsana bu kwenda mu mvula 5, 10, bunsungu busiri. Mbambukulu moyo kwa yibaka ya muntu wufwiri, ha? Kale tiena kwa bake bu bitini, bifu bia tika. Muntu bu kata tienza, bu kata fwa. Ka bu tomo tala 40 jours zibaka. Mboko lumwangasa nsangu. Ka buna ko? Lusiri salaka. Bakaka mbo basa ngonda 3, 3 mois. Bakaka mbo basa ngonda 6, 6 mois. Ka turi ndombi za balwataka ndombi. Ka tamana tala mu kanda dia beto dia Kikwimba, ka balwataka ndombi, ka twata kela ndombi. Beta landa, muntu wamana fwa kena na kela tifwiri ko, ndombi ko. Bu tumuzikiri, yandi bu keri beto tusiri pepele. Mbo kwe bambukiri mu yo muntu wo kwe mu banzi. Ati ngando abako, mina mia mbote miliri kaka, miliri kwe kuse ku ntima mora mwa mpasi, ha? Mbambuka moyo. Ka kulenda kwa vutuka mudiriri mu bunsana. Bo kwe mudiriri mu bunsana, ni nzila ta kwe kumu kani. Buna beto, wa butieleka, ka tufindisa ko, ka tusaka bako bambuta zeto, ntuna birisa. Ka bu tomo tala bambuta zeto, muna ntangu, muna mpasi bamweni, bwana ka bakaka bafwiri beto tusiri, bavutu wa banza, bunsana bu kotele, ka bira vutu bâ na ngolo. Beto musamu têla kwa batu têlele wo. Wuma wo tatemona sila ngolo. Bungu, bansila nlemvo, sakila mwendo lozi, mwendo, nsangu mwendo zikwendaka, bu tusaka bintsintsa bia wubi. Wo yandi misamu kata barula, misamu kata sobesa bambuta ni bo birisila, birisile ka biyirikila. Wa butieleka. Muntu wo luzabasane, kamana katuka, fwiri, Mabanza mu bingi mafwasukaka, fwasi. Kâ muntu nsangu wa bakuheni. Ti ngandi fwiri kune ka luzabasana ko. Nge bu nsana kubakiri. Tatu mwana wa landa. Tata kumbutiri. Tata mpe tata die nandi. Tata, tata André Musila Timbangidi fwiri. Me ka nabutukiri ti ko. Tata wizi buta meno. Boko, lumbu tiotio bu tita mafwana, kanta tsuku tia wutio, tata têle tia. Lumbu tini tifwiri tata. Ni yandi ta mona tata bu kata timuka, bu kata naka mongo, tata diriri. Mu mbuku me bu ta tala tata diriri, me mpe ndiriri. Eh? Bungu tata diriri, me mpe ndiriri. Bon, tata diriri, tia samu ka diriri, bambukiri lumbu tia fwa tat'andi. Bon, meno nza tima ni bakula. Wunsana, me nge ti ta dirira. Wunsana ba ngeke bu ta tuka. Eh? Tio tiari tia keka ko, tia ka tina tuka wuma ko. Tio tia keka, ka tina mpe mu tata ko. Bungu tata ni musamu lufwa dila ba dila. Bon, meno nsanga za mba kunduka nge mpe diri. Tabula na wuma wo, eh? Wa kwa ngwiri. Nsamu badirilaka, wo wusa mpasi ku mutima. Bansanga za kadinga ko ta ma dinga. Bidilu kadinga ko ta ma dinga, bia beni bita ma kwiza. Ka tubandi bonso, bantu ba lumbu tia wuti. Bu kalendi mpangi'andi fwirilu. Bu kata tala ka bantu ta kwe dina mukunga wutomolo sengana na mpe batikiri mu dila. Ka wufwiri mpe ka muzebi ako. Eh? Meka ma dila dila. Wunsana bu dirisaka muntu. Wuta banza ku kariri, mansanga za madukiri, kusuni pusa ko pusa. Kâ nge samu kwa bakutelele. Muzita nga kwa sumbiri yaka. Yaka. Tata kata sa bunsana nge, ni mona tata tiari, tata ni kata banza. Nge no kwa sukina. Kuna wadila, tata na tata ni wadombo mona ko. Bungu, nge na tata aku, ntima ka mpila mosi ko, ni nyongela. Beta landa, buna beto, bankaka zeto, batata zeto, bamama zeto, bafwila mu bungu dia Kongo. Moyo kwa teni kwa bambukila bungu nsangu bakutu hana ntangu na bu yifwanaka, tabambukakeno moyo. Tawisana. Ngeta. Zaka mpasi za mpamba ka tukwe tuli mu nitu tata Mampungu kazebi zo ko. Kazebi zo ko zaka. Kâ mbambukulu moyo, ni bo yita têla. Mina miri nawu, mileni kwizi kota mu kati dia bebo. Bawu kuna ku bayenda, ka benda ku bunsana ko. Watuwiri, eh? Ngeta. Tala ku bunsana bayenda. Beto ku mpe tata mona bunsana. Kâ ntangu zakaka bawu bata mona bunsana. Nkembo awu bata kwe se kuna banunga kwawu. Nge kwa nungi ne ti ko. Kani wanwana mwela ko ngatu toma babo ba nge toko mona ka bunsana ba yandi wayenda kwandi. Kuna kwe kuzeba kati ya bitezo kena. Nge mona meke kwa wiri, eh? Ngeta. Kabambuka moyo mimi meka so sisa. Ntangu lumonaka, kwa meno malanda. Ku ba chrétien. Oya Yesu wafwila croix, carême tadilakeno. Comme yo, kani monaka. Lemvo, wo me kwa nta zonza, eh? Kwaku, tinguna kwa muntu, eh? C'est-à-dire se moquer de la personne. Ko tinguna. Ah, muntu wayizi butuka, wamona mpasi, wasa tusisila malongi. Beno mutu mabambukila muntu moyo. Mina mieka sa sisa beno ni mina leka kawe, sari. Ko nungura bambukila ku, ça c'est la meilleure reconnaissance. Continuer les œuvres. Tatamana nsalu zina zikiri sala ni zazi bote. Ni kuna, ni gogo yandi kuna mukayulu andi, wunaka tala naka minaka kuna, e nge mpe wukwe naka mo mikayulu. Kâ nge bu kwe diri kwa munsana, nge mona dilo yandi puma kata mona. Nge kota yokesa ntangu. Beta landa. Ngeta. Bo tusila mulemvo. kimpila kena. Foka ku tata le 10 juillet. Ni dina nta kwe 10. Allez, sept jours après, Amicale tour di. Ah, nkembo tuyirikila association Amicale. Yo le 17, hein. Le 18, le 19, le 20. Ah, tata kusakana, ngo foka ku nzeka vutu dilaka. Nzeka vutu dilaka. Après, le 28 juillet, tina ntomo vutu dila babwingi. Tata moto no banza. Lumbu tina bu tita fwana, mbambukiri moyo, tala lusambulu, ntieri lusambulu, tala ka buna lulenda ntieri, lukati wiri, eh? Abu, ya, ni meme nzeka landa. Ka nge ngonda ya mukaka, wele ya hana kwaku yandi, na kwa bawu. Kani, ku meni malanda ndunu mwina. Dimara mpamba kwa tayika mwina. Ah, lumbu tia wuti, tata Ndebeka, lumbu ti le 9, mbazi le 10. Mbazi ka ni mu dila ko. Ka lombela ni mu lombela kuna kwa mwela'andi wayika ma. Ngolo. Meri ta landa? Bungu na mana mu dilila. Yandi ka vutu tala me bunsana butomono vutu kumu. Baka ni patakani. Mvita ni teka tuta lenda kumu nwana vuku dila tuta dila. Ka luwiri, eh? Ka ta lomba ngolo za mpeve, ngati bo tweyende ku mantwala. Hana kasisila yandi salu, mena na kati, tani nwana ku lupangu kwaku, yandi wata tisalu tia mfumu ba sala kwaku. Ka kanda kasasisa mpe na bala. Bala mpe babaka mpata miawu, kanda mpe babaka mpata miawu. Ka salu tio kasasisa mpe kati, gombelani. Beta landa? Ngeta. Mvita niana yena ni ngolo. Bungu, beto bu tuteka lupangu. Bu tuka sulu ti pangu, tuka mu tudila mpata mia. Bakaka mpe tuteka lupangu, bu tusumbila kampe kusiri kwa sikro kampe mungu zongo mpe. Ntangu zakaka bi kusa braka mpe kutuka sala kani mpata mosi ko. Kati mbangi tina tia sala ko mpe tizimbakani. Nge mipata mpe miwiri kwa. Ita mona ko ti zéro na mukatule nene. Ka bo ta bata, wutêla ni buna buri tata'andi, ni buri silaka tata'andi, ni bazolo tata'andi. Buna ka bukwi bona babambukiri tata, ah, tata'andi bo katêla wo. Ah, tata'andi buna kazololo. Maba ma nseke mana mafwa, mana mayingi. Ambe bu tomo tala, wo tomo lozolo tata'andi, kamana sisa tima. Tima tina kasila za kintete na tumfuna ti. Tala lupangu sa sisa kena kateka lo ko. Wo tomo lozolo tata'andi. Bungu, ni ko kabambukilaka moyo. E ti kwa be tina bu tizunga na mbemba kayunga ntululu, mfumu zebi kuma kasasisa, bu bwana kambwa. Ko kuta bâ, buta sa héberger, buta twila. Ni bu sa tukwele ya kana kansa kuma. Pamuka kasa zinga, sunga kabuta bâ ko. Yokele vutulu, kala zebi ti, meno e kuku. Ka beno, ya be tululu mana fwasa. Yandi wasasisa tifulu tiandi yete na katika kwe, yete na ko bumina kani, tala nguria mosi bakwiza. Mbo tuta tika bu sa buma ko, kani buma busaka. Kanda kanda na lusansu lwandi. Mikangamaka ntoto, mikangamane ku mazulu. Bungu mpasi tumona beto na beno. Bitini beto fweti ko bia bakulu. Mu lumputu, e batâka ti, la promesse est une dette. Nge tima kwa mukanisini, yeka mfuka. Mbazi za bonga funde, me ntiri timinu. Mbazi za kutula kani funda ka mbakiri dio ko. Yeka mfuka. Wula lomba ni kwe ya kulombe. Bu nge beno nkanini. Kana kutumina nga. Nga buna yikulomba nga kala kwa kuwa, karika na tima ko, me nzeba ko na tima ko. Kâ nge kuntiri mu ndunzi zani tima kutafuta ku, ngana ko. Bo nge tina tia fwasa mu ndunzi zani. Me mu bika musamu katoto mu ndunzi zani. Bungu ndunzi zani so, sonekene wo. Kaka bubela ko. Bo ta sete bubu. Ku banque wele. Siri sina 100 000 mbongele. Ka 100 000 kusimbila yo. Siri sa kwa sina 100 000 bongele ka kusimbila yo. Mboko tela kwa bo. Na mana sa sina 100 000 tabi ni mpaluku, mpaye, na zaba ti mpata mwana wa ntiri, bongaka. Kuna wasina tima ko mukanda wuna ti, wulembolo bakila tima, ka bubaka. Ni hana batâka ti ka luwuna kandi bantu. Bu kanina muntu tima mu hana tio, bungu ndunzi andi tambuli. Muntu kamana nionga maniongo nguria baka maku, baka bungu ntu andi fulusi. Mu tima tiena ti ka lembolo baka. Bo batâka ti, nge diri kwaku, wele simbisa mwana nga yaka, ngati batâ ti mpe yandi diaka diri. Kâ mwana nsatu wena nandi kululu mbwisi, lo ka diri kitala kotokela mu moko. Mwana wo ke tisiri wa timfuna na tintiti. Il ne faut jamais promettre. Wamana sa promesse, sa yo réaliser. Yirika wo. Dema dia dinene na. Haka tia mia bena kukanisa. Tala ka mbakila kuno kwena kati kani dema diena. Bon, tia teti ko muntu wo. Me nziele. Kela kwa wuna me wunita kwiza. Yandi mpe ni kela kakela. Nge kuvutula kwiza ko. Yandi nzila zibele nandi zikabaka. Misamu keti bâ nandi katiri kaka mi kabaka ni mu kelanga. Peleko, bubu ka, bisi mpasi ku nganga lukwenda. Nkela kwa me munu kubakila billet, nkela kwa ko me nzele. Nge siri, mini kani vuta kwe dinga billet ko, peleko kani vuta kwenda mu malu ko, bungu, billet mbo kungana kwa muni baka kumbi diani. Yibele 14 heures, ka 15 heures, ka 16 heures, ka 17 heures, ka 18 heures. Nge kuta tula kwe ka 19 heures. Bo ka vutu diatila mu malu, ka vuta vutu, ka tike kani. Nge vuta kuduka ko 21 heures. Twiri muntu wo. Déjà bo ka bu yita kufwana 18 heures. Ndunzi yandi yivalangana. Moral wubwiri. Weka abattu. Musiri vexé. Ka vuta bâ na mabanza mama, ha? Bote. Nsungula tala ti mwene ti 19 na tikotela kwandi kuna, nzo kanti kasiri sisaka, katila mana ko ni ko katiri. Kani mboko mpe, bu kata vutu tala mpe, kuvutula mpe mbakila kani tima ko. Billet kani kavutu kwendela mpimpa ya wuyo. Ni ku kasekela. Mambu tumuro mabaka nge. Meta landa. Ngeta. Nge bu kata mona, aka ka babela ko kani. Mwelandi twiri wo. Watâka ti psychologiquement, tu lui atteins. Mu twiri mu nimbini psychologiquement. Masalu mputu ngatila tomo zaba. Bungu beto mu mpeve ntiangu tumona, me bantu bakwiza, tata Malanda. Musamu wo, ntele tala, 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 tala. Kaka kwiza mbo tâ ti mpeve tele bobo. Tele mu mpeve. Ntiyo. Ba beno mbo lutambula. Donc, yandi samu yandi kwa bakiri wo, tele wo turuse ko meno mena tâ ti mpeve tele wo. Bon, samu na kavutula toma kabela buna. Mpeve me bo yeka. Mpeve yeka bungungu. Bo kata ti mbaki kwa yoka, salu salu kata sala ka nge beni kwe tambula sala bungungu. Donc, c'est ça mon lomo ba réaliser. Salu tela, kani mbikulu zi kwa faut faire très, très attention. Mu bikula nsamu wa moneka. Ka wumoneke nako, démarrer nako, yasi ndunzi za bantu. Bungu bantu mbo kwe kele musamu wa fwana ntangu, ka wuta fwana ntangu. Démarrer nako nge. Kombo yebele ku yandi, faute yebele ku yandi, yingane kwe nge bungu ti, musi retarder luzingu lwandi, évolution ya luzingu lwandi. Peki ka ye ku ntombokolo. Mamba lo mabakila mu lutambi, mu mabakila. Seti mazulu lo moto ko tatu, ko bingi nzonzi. Na ebandeli, Mfumu ateyi biso na oyo etali mpenza, soki lelo okaneli moto eloko, esengeli okokisa mokano wana. Lokola ni wana apesi ndakisa, lokola ye Mfumu Malanda, lobi eza mokolo oyo papa oyo atika lopango oyo, papa abota ye akufa, atikaka mabele oyo. Kasi ye kokufa na ye, alobaka ete esika oyo eza esika ya losambo, mosala ya losambo ekosalama awa, bato bakobika awa, makambo ebele ya molimo ekosalema awa. Mfumu Malanda ye mpe andimaki makambo wana, tii lelo mpe azosalela yango. Nakanisi ke eza lokola moto oyo andimi mpenza kokanela moto eloko, kasi akokisi mpe mokano wana, eni oyo mpe azosala ti akokisa yango. Mpo ntango lelo olobi na moto ti, lobi nakopesa yo 5000, ye na makanisi na ye asi akomi yango. Lobi soki opesi ye yango te, yeba ke osali mpenza eloko moko ya mabe na kati ya makanisi na ye, oyo mpenza okoka kolongola lisusu te. Lokola ozelisi moto, zela nga awa, nazoya kozwa yo. Azeli, zeli, suka-suka, yo ozongi lisusu te. Yeba ke osali mpenza likambo moko ya mabe mpenza koleka. Mpo olekisi ye ntango molayi. Kâ ndenge tomonaka mpe bato basakolaka. Yo ozosakola, ozobikola. Ah, yo okozala boye, yo bomoi na yo boye, makambo nde ekozala boye boye. E soki makambo wana ekokisami lisusu te, yeba te yo ozwi mpenza mokumba monene. Ozwi mokumba na ye nyonso. Mpo na ye déjà na makanisi na ye, na motu na ye, atie elikya ti nga nakokoma boye, nakozala boye, mpo Molimo alobi boye. E suka-suka yango ekokisami te. Wana balobaka na biso ete ntango ozosakola, zala mayele. Yeba likambo nini oyo yo okobimisa. Mpo lokola lelo mpe, ya na bato mosusu, lelo soki aye epai ya Mfumu Malanda, aye koloba likambo na Mfumu Malanda, ah, Mfumu Malanda, bongo okomisa yango kaka lokola molimo moto alobi. Mais yo mpe soki ayaki koloba yango, e likambo wana eza lisusu ndenge wana te, ekomi ya lokuta. Molimo na ye to mosala na ye ekomonana ya lokuta. Wana balobi na biso te eza mpenza malamu te oloba na moto ke nakosala yo boye to nakopesa yo eloko boye, ozokokisa yango lisusu te. Eza mokumba monene tomemaka, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Tasakeno mayela. Bobu neti mutieno bakusisiri. Bobu neti mutieno bakutambikiri. Bamana kutêle bu ti ngandi, kuna nzo ta kwenda. Mabonga vungula yi, bwa turisa kuna kwe bala. Ngana ntia ntangu ni kota. O kani, mbi kufwana midi mia mu ni kota kwani. Bala baduka ku l'école mba bonga vungula. Nge bu siri bonga vungula yo. Ngwale, abonge tieka une pour la route. Tala kopara nsambe. Tala mbwata kansi ye, zakale. Bele mosi zeka, zole tatu ya. Kuta kutu zaba kuta, tia vungula, be kuna. Mu biere wuli bene ta benda. Yibele 12 heures, yeka 18 heures. Bala ko bakeri kuna no bayete na ka kulupere basekese. Bakeri ka 12h30, bakeri ku l'école, nga batambikiri vungula sila tamburulaka, kuyikota mu 18 heures. Bala bo bateti, nkuna yandi tambikiri vungula zebi ti ya babongele, baziburi nzo, basobele binkuti, babongele bia dia. Ka bala ni ambazi. Lemona mpe mvula mpe lemonoka ka mpe yinokene. Mvula yansoni mu nitu ya bala. Nge ko ni biere zaku tate tange le. Ah, wa, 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 wa. Ani bala babele fièvre na grippe, kati mvula yibanokene neke, yibanokene mbazi mu bungu dia nge tamburi musamu lobolo nungisaka. Nsalu sa ku munu baka. Tasana mayela mu luzingu, bungu tukadingi masumu, tukadingi tia bima. Kani me Nzambi malanda sa nta kwani muntu ka wasambila siku. Bungu sambila ni mbanzulu. Sambila ni mbanzulu za zibote. Sambila ni nzonza za zibote. Sambila ni misamu mibote mita kwe yiriki. Ka kuna wakaka ko. Meni bio ka nzebi. Teno, ngati muntu zebi tiakaka ka tule tule. Betala. Déjà bo ta duza samu mbote ko mpangi aku. Zebi tia yirika, yirika. Wuta yirika wutomene, lukandulu, zulu. Lusambulu, zulu, zulu sarili, yirikiri. Ka tala ku yirikira ko. Bungu tala zonzele ku yirikira ko. Seko. Kudukisa zulu diari bote ku batâka mu lumputu, il faudrait honorer sa parole. Bonso meno. Tata siri tubuta ni tubaka ti beto beka nkama kumi kabuta. Kanda kasasisa. Me mutieno wena ti lusambulu basa ku meko kasa wa tila. Bon, mboko meno bu ntari ti me mpe mbaya yaka yiyôkele, yaka bu bateka me mpe miela za manzeka, simba, meno, ngeni, nzila. Demara denko nari ba, ku meno, bungu bawu ka bazebi ako. Meno bubote na kubatêla. Ah, me zo kasa kunzisila ebu, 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 ebu. Batambula bakala. Lutwa ti mpe luyalu lubaka koko. Luyalu kamana ta c'est un bien communautaire ou bien indivis. Ni teka muna teka mbola kabana. Me ntele tate, mutieno wasa kunzisila me ngolo zakazi, ke, nge tati yirika musamu waku. Meno bateka meka nsila na musamu ko. Bubu meno kana na ngangu zini nwana, mpaka za mpila yabo. Ka meno mana bâ wa ntete, ni me nzeka teka, me ntukulu tekela kani sa za dila ko. Tamana landa musamu, bungu mia mbo mwingi lukwa sa masumu, na lukwa bweka lukwa na zabi ko, na mu lukwa muniki mpasi. Ka lukwa na zabi ko, yirika buna. E ka nge mpe, ku kati têle ti, e ninga me mbo kati na baka, kati ti kani baka tata kateka, ka kuta kati nsayi ku bakiri. Bo ta kala ku mbazi, kuna kati mpe kala. Kani fweti ku banzana. Meri ta landa. Donc, kala kala mankulu mansoni, mu tambula tambula mankulu mansoni. Mboko tala, batekele. Eka, nzo yibwiriri ku mwela. Bakaka mpe babwanaka bo. Kani simba mpe kasimba zo ko. Bakani bo be, Mais wamana sa bo, tomolo loka bo bakaka. Beno ta landa? Nge mana basa tomolo loka bo bakaka nguria timuka ba, timuka tala nge kusimbira zo. Bungu kolo diansoni kwe, ngeri na. Kâ nge bu tâ ti, ayi ka bweni si, ngolo mene si mengi kwa. Mpaka za nwini, na baka ngatu na tusene, ka bubela. Bu bwanaka mwana wele ku l'école. Ni nkabo kata fwa, kabaka examen. Nwini, nwini mpila zansoni résultat bu zita kwiza kabakiri ako. Bu kanoka ntia karila kavutu, karila pele kwa mvula zeka zinga bikiri kwa. Bungu nweni meno, mbwena na baka kana, kandendela. Zakale kwandi, beta landa? Ka bavutu kulanda mambu. Kâ ngangu ze naku bakiri, ka kuta zolo ko wendi, wakota, pele kwa tatamana. Pele kwa mayela mena kuzola kwa tomo sala. Ka busira bu nzungu. Dumu ti examen kuta kuzolo ko wendi ku examen. Kâ mayela maku mena ko. Ka busira bu nzungu. Bisi mu mulongo, ni bio mina kulemba. Donc, ntieno wo bakusisiri, tabi wanungisila buna bakusisiri dio. Bo bwena nganda. Wuzebi ti si tambula demarangana. Biere gawo, ngwala nlemvo aku. Nkela ni me nta kwiza. Bandu muna nsinu, enda toko turisa vungula ngana. Mbona na kwe tatamana biere zaku. Beta landa. Antambula mambu bu koloka mambu. Ntaba nengwa, kosala yango. Soki okokisi yango te, yango ememaka makambo ebele na bomoi na yo. Lokola lelo bapesi biso ndakisa awa, yo ozoleka na balabala, to mama moko bovandaka esika moko. Ah, yo moto ozokende, okokoma na ndako na quelle heure? Ah, ba 11 heures, 11 heures. Ah, mema nga fungola oyo to na 12 heures, bongo opesa yango na bana. Soki bawuti l'école, ozwi fungola ngana ondimi. Okomi na nzela, omoni esika moninga abengi mwa moko moko, yo mpe ovandi. Moko, mibale, misato, obosani te batindaki yo eloko ya ngana okende kotika. Kuna bana bawuti l'école, bakomi na ndako, ndako ya kokangama. Bavandi libanda ti 18 heures. Mama kuna mpe na zando ayebi te natindaki fungola epai ya moto kuna akenda kotika na bana, kuna likambo eza te. Soki mpe mvula mpe konoka mpe enoki, bana bapoli mvula libanda. Sikoyo yo okozala ndenge nini? Makambo ya ndenge wana ememaka mpenza mpasi na kati ya bomoi na biso. Okoluka mosusu makambo ti Satana to milimo mabe, nzoka nde milimo mabe te, yo moko na yo moko ozo komiloka. Mwana mfumu apesi ndakisa lokola esika oyo tozosambela awa, lopango oyo, bango babotami ebele, mais kasi monoko oyo mokolo atikaka, aloba ete esika oyo eza esika ya losambo, makambo ekosalama awa eza ya losambo, kaka Mfumu Malanda moto ayebi mokano wana, bamosusu bayebi te. E soki bamosusu wana bayebi, balobi te toteka, eke ye mpe andimi, ye akokufa liboso, to mbongo wana akolela yango te. Mpo lokola ye ayebi, andimaka mokano wana, e na nsima ayi kopesa lisusu nzela wana mpenza, ekozala mabe mpenza na kati na ye. Mais kasi, soki amoni te abundi, abundi, azokoka lisusu te, akosala nini? Akobelela molimo ya ye moto atikaka esika oyo, ye moto atikaka mokano wana, e molimo wana ekosala nini? Ye moto akoya kokata likambo. E soki yango mpe ekoki te, bake epai ya Leta, soki Mbula Matadi akati likambo, alongi lisusu te, wana eza mpenza lisusu likambo na ye te. Mais kasi yo na motema, opesi nzela, yeba ke ozwi ngambo. Wana balobi na biso te, ntango ozondima likambo, esengeli okokisa yango, esengeli osala yango. Ozokanela moto eloko, nakosala yo boye, likambo boye. Likambo wana te, nga nakobongisa kaka. Kobanga na yo te. Nsima obongisi lisusu te, yeba mpenza ozobebisa makambo ebele na kati ya bomoi na yo, bambuta banengwa babongisa. Tukono zabi bu kwe yendeleke misamu. Tabeno nguria bisambiri tukono delakase bikunku. Tambula musamu, yirika wo. Diambu eti bu tayela ka bu tama bâ ko. Eka bazebi babansoni mwana ntulu kalaka ne ka bu bela. Hana na mwa lembo ya lembo ka bu kulanda mambu. Kani wa wuta mona ti mbuka ketio yirika kaka, nkuku aka siri, nge dema dikutensamani. Buna tadieno mbizi ya mbanzi, tabakuleno, talubukeno. Twatineno masumu. Ka nsoko wa bifu biena ko. Ka nsoko wa bitezo biena ko. Bamana tula mutieno wa kati dieno, mutieno wo sarila wo. Nge musoso balembi wo. Nge musoso kudiaka ko, malaru kutaka. Ah, musoso luta lamba. Ah, mulemvo eno. Me kani bambo kati moko meno musoso malaru ku ntaka. Me ta landa. Mboko ta ti, ah, dia, dia, dia. Mboko ta wo dia nge malaru ma kubakiri. Yandi dia ma. Dia yandi. Me ta landa. Tumini muntu kasa tima mboko mwini mpasi. Dia ma dieka. Dia nge mutumini. Kaka mu ta ti kani dia kumona buma ko. Diri mpe kumona kani buma ko. Bakisa kaku bakisi. Ka nge songa songa, zonza toko zonza, ha kani meno ebunzike. Bele meno ebunzine. Ka kuta kutula. Ye bilembi yandi. Kani diaka musoso. Ka kuta kutula kuna wele wa dia. Dembele naku. Waka mpirikisi. Disu ku nsalu. Bakambi mu lumputu ti hypocrite. Muntu, mio mi kabanzaka, ni mio mifweti duka mu mwanzi. Mayela kwa dinga matela wo. Ah, na mana wutele bu ngati wusiri mpasi, dinga mayela. Bazonzela mu lumputu ti la stratégie, hein? Dinga mayela madukisila musamu, ka mwisane mpasi ka kutile katele. Teke, osali likambo, likambo wana emonisi moninga mpasi, eza mpenza mokumba monene ozomema. Lokola lelo moninga ayebi biso ete ngai naliaka ndunda bololo te, kasi yo opesi yango na makasi alia yango, alia yango, nsima amoni mpasi, soki libumu ekomi kosala, soki bokono ekoti na kati na ye, yeba ke yo moto opesi yango, omemi mokumba. Mais kasi, soki opesi yango, eke amoni lisusu mpasi te to abeli te, wana osungi ye, bambuta baninga. E yo mpe, lelo, ntango ozomona ndenge wana te, oliaka ndunda bololo te, esengeli omilakisa te, ah, ngai naliaka ndunda bololo te. Mais yo okomi esika balambi wana, yo okomi kofinga na kofinga, okomi kotala yango na miso ya litio, wana eza mpenza malamu te. Wana mpe nini balambi? Wana ndunda, ngai naliaka yango te, te. Esengeli omilakisa. Ni wana balobi te, makambo oyo ozokanisa, ni oyo okobimisa na monoko na yo, bambuta banengwa, bolimbisa. Ti ko talandaka mu 1987. Tilokolo tia tinene, jeûne et prière. Tiena na sambila. Ntangu bu yifweni, ndunda kwa ya lembo mungwa, bê bitsotsola dia pele. Bilumbu bitatu tia ba tina tia biya, mbele tina tia bitatu bu tifwele mu kati-kati dia bwisi bu kabanaka ni dia tuka dia bibi diaka, biabiansoni mungwa na biabiansoni. Bu tabahana, balembi, mama yo tabahana, kuna timpangu tuli baka, mu kati dia nzo andi, bala balembi nsaka madesu. Toba ye basaka na madesu. Teti, aka balembi, beto tiloka tukotele. Biloko nzena dia me kaka muna nzo. Tina bonga bima bina na tata dieno mu kintwari, na bibakiri bangwala mpe ta dieno kwa wawu. Witula bima bi, ngu mama na mubembe wu. Wizi bia tula hawu. Mboko tata dina kaka wuta bâ mu tilokela tina. Wuka dita ya bulu wuka tata. Ça là, moi, je ne mange pas. Bulu mputu katêla we. Nani bakwe tombole bakaka fiti fiti, eh? Wa tata wuri mana tombela, tata ntwasi wuka têla baka su yetisa meso wuri mana tombela. Bi basala muna ndonga muna. Wuri mana bia bonga diri bio. Après lokele tata. Bon, bu tudiri bu. Na lembolo dia plaque ni mosi hawa. O kani, me matu beka ndira beko nsaka madesu beka ndira ko. Ah. Luzolo lwa bantu kata bantu. Alors que ntumi ya banani ya mutalamana beri sala mu tilokela mu tata Matayi Mwanda. Bawu bina ni bidia bia bawu. Ntumi ya banani bina ni bidia bia bawu. Yandi, siri lumpampanila lulendo lwandi kani diable ko. Ntumi yina kavutula ya dikila kwa yangirika ko. Bon, ni bo lubela. Ni ka mbangurila. Wuka susumuka. Eka muntu ka musiraka ni tima ko. Tilokela tiandi zéro. Eta muna ntangu zakaka tuko mona ka basiri batêle. Muntu bwila mu buzoba kwa mubaka. Toko ne ku mongo. Mongo munaka wo mpasi. Mfatikiri kwele diena. Lwele lukeri. Ka mwa nsamu mosi kwa benziki. Lokela tiaku tiatiansoni fwa zéro. Mwa fwema kwa fwemene, mwa nionga niongene, lokela tiaku tiatiansoni fwa zéro. Mpasi za mpamba kwa wele mona, mpana kwa wele turisaka. Ntia batâka ti tukota bilokela tabaka ba kubama. C'est-à-dire kani tima timosi ka tikuyaya sandi mu ndunzi, nge samu mosi kwa wena ku, tilokela tie nani. Wombese bi ke tibakaka, tala mpasi zimweni. Tata dina wawombesa muna lumbu tina. E timbangi mpe tiamoneka. Mbazi na banandi ya fwema. Bwe basaka, tala tima tie kudiaka tikuku. Tabaka tia bata dia, kunienia, bungu mona ta nienia, wamona ta, morisi bawu ta tinguna, nge bu bonga, samu ndonga ko. Bu samu ndonga, sa wuma yena ti kudia ko, eh? Mais moi, bongele part. Peleko bu tudilaka ntoto ka, bu bonga saka mu ntoto. Nungisi. Beta landa. Bungu mbazi kani nsunga kwa siri buna. Bo ta sa ti imaginer. Me bu nsiri bwabu. Ka nzola malavu. Tata na bana na malavu keri zola nguria nwa keri nwaka. Buna bu kabele. Nguria nwa kabele nwaka kutula roni wo kwe sanzakani. Me ka nzola malavu. Ka mbazi ya tata na meno ni tukwe beka kintwari. Meni bo nzekasi. Ka mu moyo bwandi bu kantêla. Kasu kari manga. Mwana wu. Wuma ba kasu kari manga kani. Ni bu lembo dia dia kwa, sa kari kwawu. Nsamba ka yi manga kani. Ni bu lembo ya nwa kwa, sa kwawu. Beta landa? Bungu wuta be sa kwawu, mbazi bu yikwiza ko be mona yandi yangarile kwandi. Nge, ngu, nitu nge ka bikota me, nge senti yandi. Bon, ntangu nge façon nge kata sa, mbwa yina ku chien berger, berger allemand. Peleko bulldog zozo baka na mabanga maziba. Allez, nge bakiri diri kwaku. Bari to diri nge ketele. Allez, nkokele mpe vutu diengi. Ani manta waka mina. Allez, timbazi, adieka kudia. Kudiri bien. Buna, nge bu tatu zebi ti dia dia, yandi mpe wukumu sisila kadia. Mudikila. Kubote ka mona ti ka ntomola yo kutaka tatala mfumu mpe yandi mpe ndambu kaka diri. Baka sa blende moral. Ka ku sansi yimini yandi nge beni tisiri se. Ntangu tumona na bambazi na babiba. Nge bu ta kwe sumba, wele sumba mbizi la mer. Ya mbote yo ya frais yo. Ka, mankoni ma hana ko babiba we bonga mabola. Ma moins cher. Makazu ma hana ko babiba mo mene ti meka fusa. Ka nge wele sumba bia bibote, bita dia nge. Allez bia ntela bita kutela. Tala beno. Lusaka na kani mpeve. Bia moins cher bia bola wele hana ko babiba. Allez bia nge beni bia bibote. Alu baka mpeve kutele dia bia nge beni. Ngeta, Mfumu ateyi biso na oyo etali biso na molimo. Lokola apesi biso ndakisa, bakotaka jeûne et prière, lokela, bakolia mosuni te, mbisi te, nyama te, kaka ndunda, eza mpe na mungwa te. Kasi mokolo oyo bango basilisaki, esengelaki balia lisusu ndenge baliaka. Mama moko azalaki mpe na kati ya kilokela, ye amemi nsaka madesu. Bazolia na mesa wana, kasi mbuta wana ntango amoni nsaka madesu, aïe, a crié : « Ça, moi, je ne mange pas. » Bango mpe balie na bango. Mokambi mpe azwi nyonso wana, alie na ye, asilisi yango. Ntango basilisi, mokambi na bango akomi kotuna sikoyo : « Ah, ntango tolie biso nyonso awa, nani moto oyo azangisi plat moko na kolia ? » Mbuta wana ti : « Ngai. » Yo. Mais yo, molimo oyo azosala na kati na yo, moto oyo azosala na kati na yo, tata Matai Mwanda, wana ayaki bilia na ye. Oyebi yango te. Ai, ntango azosutuka, atala lisusu na kati ya sani, bilia eza lisusu te. Kilokele na ye nyonso akotaki, ebimaki lokola fois zéro. Na mwa likambo moko ya mokie, okoki kobebisa makambo ebele ya malamu. Obandi na makambo na yo malamu. Kaka na suka, na makanisi ya mabe oyo ekoyela yo, na mwa liloba oyo okobimisa. Lelo okoti jeûne prière, bomati ngomba, bozongi na suka na nzela, mwa liloba moko ya mabe obimisi na monoko. Nyonso oyo esali ebimi fois zéro. Bambuta baninga, ni wana balobaka na biso, likambo ntango ozobanda yango, esengeli okangama na yango na kati ya motema na yo ti suka, mpo na olonga yango. Mpo na olonga yango. Kaka ndenge balobaki na biso, oyo ozokanisa ni oyo okosala. Mpo bango, okomi esika, lia wana oliaka yango te, sala ata mwa elembo, otie ata na mabele. Lokola mfumu, tata oyo atika, oyo abota ye, yala komela masanga ebele, mais kasi Mfumu Malanda ye alingi na ye masanga ebele te. Mais lokola ayebisaka ye, esika oyo okozala, likasu ezanga te, masanga mbila ezanga te. Eni oyo mpe esalamaka. Ata ke ameli yango te, mais akotika yango wana, otiki yango wana pembeni, to ozolia mwa bilia, yo oliaka yango te, bilia wana otiki yango kaka na se. Bambuta banengwa, ekosala ti bango mpe basepela. Tomonaka biso, lokola biso totiaka bilia ya bamvungi, ya bambasi, ya babiba. Yo moko olimbisi ya kitoko, bango ozokende kotiela bango makemba oyo elemba, makasu oyo mpenza elemba, ebandi même koyoma. Mais yo oza na bobangi te ya molimo. Esengeli yo moko ozala na bobangi ya molimo. Mpo ntango mosusu okosutuka, okweyi molimo wana balobi na yo, lia, lia, lia biloko yango yo moko. Wana sikoyo okosala ndenge nini? Eza makambo oyo esalaka ntango mosusu tozwaka libabe. Bambuta banengwa, kolimbisa biso. Tumikangamene ku ma. Beto bu tayukusu mbongi yi. Tamana sa lumingu lwa nkaka ka tusiraka ni tima ko, tubakiri mambu. Mais mabundu meko ka balembo basaka, ka bamona mpe buma ko. Tia bataka ti, toko ni se mayela. O baba saka, mu ti basaka. Ameno wutu tokolo taka. Ye nge na mbwa twila, na ka twila kani mbwa ko. Nge ba yukusu mbwa ye bu, ni buna mpe fweti sansilaka, wo mbu yaya sa, ku batakane. Yandi wa ti zabila kwandi, mini patakana, ku patakana, ni ka dinga mayela ka sandi, boku. Beno bwana bwana wana toko lutela ya wuka. Bobu nzila kwe salaka. Ndonga, ndonga yina muntu kadilandi yo. Kwa tinsuni kadilandi yo. Ndonga spécial. Bonga bima, wusamuna bio bidia, zo mutombolo basamuna, tulaka wuma. Kwa wiri ya, ye, meno mpe ndiri tula ndonga. Muna lumbu tina mukatu kwa basamuna, mpari. Me bu nta kala kwaku nkokela ya wuyo. Me ndiri kwani, tayela museka ba 21 na secongo za, nge. Donc, beto twiziri mu nwana mvita, buna ni sa mpangu bo mvita, baza batika ngolo, eh. Beto twiziri mu nwana mvita. Mwa mukatu fi mosi ni fiofio pari pari te ntangu mpila ya wuyi. Nge bu kwana mukatu mosi pari pari te nkukala ngambo lenda. Nta susumuka ta tela nta yula ko ntutula kuna. Mukatu peno wa mu mosi. Bon. Kati na nsa, kati nsamu wa kungura musamu na sa vivre. Mu 2005 yina. Mbakiri mambu, maybe dia mpe nguri dia biabiansoni, buse buyiriri. Mbakiri mambu yayi. Batu futu kutanga twe kari kweto. Twiziri mu nwana mvita za nkia kutatu dikta tatu biba dia bidia. Kalwiri ya? Ngeta. Kalu kuna kana kana balo kwe zonze zonza, buna ka bazebi ako. Biba dia bidia, tala nguria biba, dia nzuki nana biba kwe. Wa mwasi wa kwe, yende. Nga wuna ti zebi ti biba bibaka nani. Faut faire très, très attention. Merci Angela. Teve mwana ba, nsimba. Bo kadikuka, kadikuka, ni timuka, timuka. Faut faire très, très attention. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. Luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. luwenge tifwa makutuwa. E luwenge tifwa makutuwe. E luwenge tifwa makutuwa. E luwenge tifwa makutuwa. Eka sikulu. Ngeta, mbuta Manengwa, lokola mfumu alobi, mpenza tosalaka angele mpo na makambo yango, mpo yango ezalaka lokola moto oyo azobokola mbwa lokola bulldog. Yo moko ozolia, mbwa azolia te mokolo moko. Mokolo ya mibale, yo moko ozolia, azomona yo, ye azolia te. Yeba ke suka-suka akolia yo moko. Tosalaka angele, soki mpenza oza na babiba, esengeli osalaka elembo wana. Biso lokola tomesana kotiaka bilia na mbongi wana, soki tosali lomingo moko sans que totia eloko wana, ekozala mpenza mpasi. Tokomema ngambo. Mais kasi, eza na bangomba mosusu ya bangunza mpe kaka, eza na bambongi mosusu, ata basali mpe lomingo mibale, batie mpe bilia te, ekosala yango mpe likambo te. Mfumu akutanaka na likambo moko, na ntango wana amekaka kokenda kosala. 2005. Mokolo wana, ye na kati ya ndako, molimo eyebisa ye ete esengeli ozala na sani, sani wana bakoliela yango te, kasi bilia ezangaka na sani wana te, oluki esika moko ya malamu, otika sani wana. Mokolo wana ye mpe ake mosala, na ntongo, baoyo batikalaki bazwi mokate moko batie na kati ya sani wana. Ye mpe ake kosala na ye, azongi na butu wana, ali na ye, ameka kolala boye ba 21 heures, ekomi lokola ndoto bayi komona ye. Ah, biso toyi kobunda bitumba ya molimo, yo ozotiela biso mokate moko na kati ya sani. Yo moko oli malamu. Yo olingi nini? Tozonga na biso. Ye mpe alamuka, akende kotala na sani wana mokate moko. Ah! Ekomaki mpenza mpasi, amemaki ngambo. Biso, ntango tokanisa te milimo baliaka te, te, baliaka na ndenge na bango. Soki mpenza otambolaka na bango, esengeli elembo wana ezalaka mpo na kosepelisa bango, bambuta banengwa, boyebisa biso. Kono bolasa batula mukatu mosi mu ndonga yina ya bamvungi. Si na bakula bola tula ntete, la ye mona mukatu na bola keti songa zu, ka buntinsa na koko ngana ka bakita singa na. Buna tula. Ndeno senti mwa, ka binsamwa ko, nguria misamu mina. Mpasi ka tumona mbakulu za moko zikangamane, ku nzo ka tabu tudia ko katio mutieno wa yayasa. Meno biri kuntelaka. Malanda, tima ni tima tibaka. Bulu ba mu nzo tia lungila ko beno babansoni. Kani musi ka nionga andi tiume ka ndiri ka ko fi sekele nsatu. Nsatu tukota mu nzo. Nsamu dia ka luzonzi nani, ka lubaka nandi, ka luminga nandi mu kati dia nzo. Tata Yula wizi wa bikula kwa. Tata Yula wizi wa bikula kwa. Mbuka yo neti mpeve yo biba bie kusakeno mayela. Mbo bingula, taba bingula na mwezo bakwiza, ya, ya, mwezo bakwiza, muyala ko, bampe biziri. Alors ka vutu basafulaka. Ka ta vutu kuba zitisa ko. Timuka lutimuka. Tia batâka ti, nsamu mpeve, ka twana se busa busa, tasakeno ngolo mu bakulaka mpeve. Kuzebi ako tala dia meso. Tala kani timuka, timuka, busa busa ka ba bubo tiako. Tia lumona ti muntu bu kasaka, bu kasaka, nge mpe kwenda welesa. Kuzebi ako kodio ya ka boyi telaka. Ntala nimbukini. O yandi pomba kasaka muna ndonga na katula kaka na kasana mankodi na zwi na vile. Nge mpe welesa muna kati nzo aku. Ale tele ba mami wata mbila mu nzo. Ana kata vutu wisa nako. Basi ku bandamana mo. Eka ndola, uka ndola mu kati nzo. Ayi, samu le tozo kutamia, ha? Zaba ko, tio kodi ya, tima bia bisiri bia kaka kodi ya bantu yena. Ziburi ka kuta zaba ko. Kalari se ku busa busa. Wata nkuma bangula ta bangwa fwana nkuma ya nsuni. Yula ka dila ka nzungu fwa ko. Ame tima tata zongana bo wasaka bakusongele tiasa. Kani bika. Muna batata. Bo kani. Sa kwa titari ku chambre, mais bien. Ka kuta zaba ko titari mpe minga na tata. Ntambo lola mu kati dia nzo si yama mu nzo. Yokele nzo aku. E lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. E lubuke, lubuka, lubuka. Kanga dimenene nsende. Mwana Kongo, e lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Mwana Ngunza, lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. Mwana Ndombi, lubuka kwaku. Kanga dimenene nsende. E nkasukulu. Ngeta bambuta banengwa, esengeli tosalaka angele mpo na yango, lokola mbuta mpe mbuta Mikwiza atuni. Mais ntango soki mbuta Malanda, mfumu Malanda, ntango akomaki mokolo wana, soki amonaki nani mokate wana, alingaki asala nini? To asengaka bolimbisi te. Esengelaki bakabola bilia wana, bango mpe bazwa ndambo, mpo na bango mpe bazala na esengo. Esika oyo molimo eza, to milimo baza, eza mpenza malamu te toswanaka, to boswanaka mpo na makambo ya bilia. Ndambo oyo bozwi esengeli ekokana na bino nyonso. Soki bokomi koswana na makambo ya bilia, na kati ya ndako wana, libabe ekotaka, nzala ekotaka. Makambo ya ndenge wana esengeli tosalaka mpenza angele na yango. Bu tuta mpe tala sweka, sweka bima. Ngeta. Libabe mpe mbo dikota. Soki mpe obombaka bilia, libabe mpe ekokota. Bamosusu balia te, bamosusu bamona mpe te. Ah, wana oyo ya biso moko kaka tobomba. Po bilia wana olinga yango malamu, obomba. Wana mpenza eza mpe malamu te. Ndambo oyo oza na yango, esengeli ekokana na bino nyonso. Bato tu basepela. Bino bolie, bamosusu balali nzala. Ntango bakonionga, yango ememaka libabe na kati ya ndako. Eza bango te, kasi milimo oyo boza na bango na kati ya ndako, ni bango bato kosala ti bamemela bino mpasi ya ndenge wana, bambuta banengwa. Esengeli tosalaka angele. Ntango mpe ozotia biloko ya bambongi, ya babiba na kati ya ndako, esengeli mpe oyeba nini ozotia. Ntango ozotia, lokola omoni, ah, kuna Mfumu Malanda atiaka pomme na makemba, yo mpe okoki kotia. Obengi mpe milimo ya mai, obengi bango, ntango bakokoma sikoyo na kati ya ndako, yo oyebi code na bango te, ekomi mpe benda bika yo na bango. Mais kasi soki olingi mpe, ozomona ti, ah, ntango Mfumu Malanda asalaka boye, namonaka yango malamu, esengi nga mpe nasala yango. Otuni, ah, est-ce que mfumu nga mpe nakosala boye? Soki akolaka, ah, te, okosala boye, mais esengeli oloba boye. Ezalaka mpenza malamu. Oyo atunaka, alelaka mpe na nzungu ya mabe te. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Diambu dia kuntulila, bidia bia banani mu kati dia nzo. Bidia bio biandi tazolo ntele, ah, ka bawu mpe. Ba batatu bena. Bidia bio mpe ndambu kwa bidia ka balungila. Bu ka me beni mpe mbazi, ah, mbazi mutwari me beni bio ni sante. Bo ti bia lunda ma. Ka bu nte bia lunda, courant mpe yeri. Mbazi mutwari bwisi butiele, bima bi bibolele. Tele, na tomono nionga vraiment, batata na bamama ntele. Ah, fallait badia be kwani bike tilonga yukutisanga kwa. Donc, samu wa niongesa. Tala vraiment tanta wa ta parce que zuri ta duka. Ah. Yandi boni luzolo tata. Yandi bukulu. Yandi tata batusipele luzolo tata. Yandi bukulu diena, vrai bu bina saka. Bibolele kwandi le beloso kwa. Mbeli ngani bayeni ni biketilo bayukutisa kwa, ngani bayeni kwa. Yandi baka pwe. C'est ça. Donc, zéro idela lo tayo wa chile. Etondele. Tasakeno mayela nsungula bu tubaka makwela? Ni kuba kwe tata, ni kuba kwe mama. Nsungula nge tala wa solo we mu kati dia kanda, bweso ni ku nge bwanaka lusolo, ni ku nge bayizilwa hana. Nge ka mpangi, ka yaya, a nsatu ye nani, peleko nsatu nkama ye nani, nzendi kuna kwe yaya, peleko nzendi kuna kwe mpangi, ngatu na sa niakina kuna. Mboko nge wabakala, tala ku tinima tia wa nkento kwiziri. Peleko ku tinima tia bakala kwiziri. Déjà yandi bu kwizi sita kuna mpasi na meni kuna nukwe vukila. Bon, lusolo lo, ka ngwaku nkazi waku hana lo. Ka nguri aku waku hana lo. Ka tata aku waku hana lo. Teti ngatu we santi bampangi, ngatu we santi bo bankamba kulu. Mboko bitolo mu kati dia nzo nge ni bwana kambwa yiri tiki sanu kata simba. Lumbu tia ntete batekele nto kulevokela. Tia mizole. Wutulu kwiza siri nionga, wele dila mpe muna nzo. Ah, ya, vraiment, badiri kwa mpe bima kwa bile ka bata kungana ko. Nguria bobo tia munwa. Lusolo yoka luku yoka, mbo mona makundu, restani kore vandi zaba kusila. Bembo sa zo 1000 fois na 2000 fois. Kanda diaku ta kufina. Kansi buzoba bwaku siri. Nsangu talongasanaka mu kati dia nzo. Batata, bamama, talongasanaka, bakaka ntinda zele be. Ntinda zele be, biba biena nawu. Bo mpangi andi kata nionga, biba bina mpe biniongi. Vice versa, ni bati tata die koko, kazolo ka ku tinima tia nkento andi bantu basake peleko, mama kazolo ku tinima tia bakala andi bantu, bisi basake bubu, sakeno mayela. Bakala aku ta loka, peleko nkento aku ta loka mu bifu biabio. Nta ndoko ya mama, mama ye mbonga. Et puis mpe tala mama mbangu andi nandi kalunda mipata, kuna da sa koko nguna. Ngeta. Tala lomba mu lomba. Tabikeno timfuna na tintieti. Tala tata mpe wumane nandi kasaka tima. Kuna ndo bonga mama kulaba andi. Lomba. Ngeta. Bungu kasa koko kana, lendi ya sami tieno. E bibe kaka, bakugwira tisiko tikoko lendi kuba paralysé. Nana sa mayela bakaka ntinda zele be. Biba bikwa muzungiri. Zele seno muntu wuti sécurité ngolo ye nani. Bati na tsotsa muntu wa mpila yawe. Makambo. Tata ti bitini bia mpeve ka tusaka ni tiyaka. Tata mo bakula lusambulu, tata mo bakula ka mpeve. Ndoko yakaka beto bento kwe ya tombeke. Muntu kamana kuyimina, kavutulu yimina, vutu kuyimina. Kela nitu. Kawiri. A meka kusaka ni tima. Meka kasake bubu. Sa mayela. Waka vulu kala vula, sa mayela. Bungu taza nkumu mosi, ya mizole, ya mitutu. Yikangamane mu mazulu. Yilama wuyilama. Nge bu sa mutungulu, mona, mona mi. Mutungulu ka wawu, butiaku. Waka misamu mita. Makutu we, waka mita bantu. Nge bakiri tela kata kutela. Nge kuta wa. Me bu nilamba nzungu. Bu nitombola bima. Bu nisaka mu ndonga yinge kudia kandi kwa wiri, eh? Mboko beni saka ti me beni namana ta ti me beni lamba. Beni lamba me beni. Me kaka ndia be kadia kandi kwa wiri, eh? Ah, bebe kadia ka guyi baka tiaka saka wule dia. Mbo kulomba muntu mu mpimpa. Landu, ye mpe apesaki mpe mwa lisusu na ye. Kasi ye, mokolo wana, aliaki bilia oyo etikalaki, alobi te nakolia yango lobi, kasi amonaki kuna mpe bandeko mpe na nzala. Ah, napesa bango yango te, nakobomba nga moko, nakolia lobi na ntongo. Kobomba oyo abombi mpe courant eke, bilia lobi wana epoli, eniongisaki ye na motema. Oyo mpe mfumu ateyi biso, alobi te makambo ya ndenge wana esengeli esalamaka te. Soki oza na yango, kabola. Et surtout biso na kati ya libala, te ezala na nsima ya tata, ya mobali to ya mwasi, baboti to bandeko bayakaka kosenga mwa bosungi. Mpo na ye aza na mwa bozwi, aza na mpenza na maboko ya kofongwama. E ntango azopesa, yo kuna soki mama na nsima to mobali, ye mpe, bango mpe bayaka kosengaka kaka mikolo tout. E ntango mobali akolanda maloba wana, to mwasi akolanda maloba wana, libabe ekokota na kati ya libala, kati ya libota na biso, bino to na kati ya libala na bino. Esengeli bosalaka angele. Ye kuna ndeko to leki, aya nakende kolia côté ya yaya, lokola naza mpe na eloko te, peut-être nakozwa mwa 1000 francs kuna. Akoma na ndako côté ya yaya boye, mwasi ya yaya, nzungu mpe abombi. Ah, bango mpe ngai nalambaka, bayaka kolia kaka. Bango mpe bayaka kosengaka kaka mbongo. Yeba ke mobali libabe ekokotela ye. Mpo ntango mosusu ye aponama na kati ya libota wana, mpo na ye asungaka bandeko, asungaka libota wana. Aza na babiba baza na nsima na ye, oyo mpenza basalaka ti makambo na ye ekendaka pepele. Mais na bizaleli ya oyo basali na ye libala, ekosala ti nyonso wana ebeba. E bamama bosalaka mpe angele na kati ya ndako, to ezala mpe epai ya batata, esika oyo mwasi atiaka mwa mbongo na ye, to esika oyo mobali atiaka mwa mbongo na ye, yo mwasi kokende kotia loboko te. Esika oyo mobali apekisa yo, awa kosimbaka te. Kosimbaka te. Soki alobi no mbala liboso, ya mibale, ya misato, ekangami na likolo. Omoni sani oyo, soki natie bilia na sani oyo, kolia te. Yo mpe mobali mpe yoka. Mobali mpe, nga ntango nalambaka nzungu na nga moko, ezalaka ya nga moko, soki nga moko moto nalambi, bino boliaka te. Yo mwasi na motu makasi kiu, okomona bakomi ya kosenga yo moto na butu. Ofuta moto mobimba. Mpo na moto na moto aza na ndenge na ye azali. Mais kasi mpo na bozala elongo, mpo na boyokana, esengeli bomiyebana. Awa osimbaka te, awa okomaka te, awa osalaka boye te, esengeli boyokana. Mais kasi kosunga, oyo aza na elembo ya kosunga bandeko, ya kosunga libota na ye, yo moto oza pembeni na ye, ezala mobali to mwasi, kopekisa te. Yo kosala nini? Sunga ye, pesa ye lisusu makanisi ya malamu, ya bosungi lisusu, mpo na asunga libota na ye, mpo na bino mpe bozala pepele, bozala malamu na kati ya libala na bino, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Mato. Kani mama kale bwana ka tata ka baka yaya ka nani wa kaka una. Mazuzi tala kuna tora kuna ku yaya nga ka mpe ku meno kulule kumbwisile nga ka mpe na fwiri. Matu, boka boka ta saku bo, nge ko lusakumunu. Ku salu wa futulu nakisa grade. Ticket zikotele. Salaire, ticket. Pamba, pamba. Bizi vutu hana, buna bwa nkamba kulu. Ka tuwiri, eh? Bungu, bo bazibulaka mielo mbo bikwe zibukiri. Kâ nge bu wetama, miamiansoni mpe mi wetama. Bu simba flambeau, aka ka koko simbiri fa mu kuyiri, amba ka ba tusimbila tima mpata. E kasukulu! Etia! Talomba ngolo mu sambila. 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 Tala bitezo biena tukwezela. Talomba ngolo mu sambila. Tala mu sambila. Talomba ngolo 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 mu sambila. Tala bivita biena tukwezela. Talomba ngolo mu sambila. Tala bivita biena tukwezela. Talomba ngolo mu sambila. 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 Konko te tulombele tuyawuri kwa Mpungu, Mpungu siri tu tata muna kayengele, tata vange zulu ntoto bionso muna zingu, tata yokele ngangu lendo Mpungu makedika. Bani beto tukalomba ngolo lulendo luwawanu nge, mu bungu dia titini ti tukalanda vava. Nlangu nge wasala wutuyirikilanga biabingi na miamingi. Ntandu eti nlangu tuna yekola kwa nge, wutusaka musibu, mu lulendo lwa mpepe, lwa nlangu, mbawu, ntoto. Buna, Mfumu, yinu ntangu tukasonga wawu nlangu. Mu kubika wo, ngati wafwanisa bitini na ka bitini. Ka wufutani kwa mpamba, kansi wakoma na mulendo lwaku na muna dina. Tata nlongi sema mo, makabu mo matokele ku mazulu mo makokele a ntoto sema mo. Tata nlongi sema mo. Tata sema mo. Sema mo, sema mo, sema mo. Sema mo, tata nlongi sema bobo matokele ku mazolo bo makokele ha ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Tata nlongi se mamo. Maka bobo matokele ku mazolo bo makokele ha ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Se mamo. Tata nlongi se mamo. Maka bobo matokele ku mazolo bo makokele ha ntoto se mamo. Tata nlongi se mamo. Bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tobekola seleka. Kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Banunga tubingula. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Banunga tubingula. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mama tubingula. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mama tubingula. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Seleka kiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Kiadi yaye. Ingeta muna zola ni nlemvo aku. Bitini tuna ta landa, ye mbutukulu ya sielo ka yiza kati dieto, mbuta nganga. Nkembusulu yayo, kwizulu andi mu katula maniongo na bio bia nkama kulu. Mvwatu kena lwata wa mbwaki mu nwana mvita, mu kubika bidimbu biandi. Dina tulombele kwa mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ku katuka kwa bankombo, kwa bamadema, kwa bazimfuka. Ku kiziri, ni tusongele babo, ngati kwena bungu, ngati kwena kibila. Dina tulombele na tusongele kwe mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Tata, dolokolo diaku ku kanda dia Bumbu, ku kanda dia Mbembe. Wuna mfumu, se dieto ni dio tulombele wizi watwarisa mu ngangu zaku na mu nlemvo aku nge mvulumvulu seto. Kubikeno mbuta yoyo. Bidimbu bia lulendo bieka pepela. Bidimbu bia lulendo bieti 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 pepela. Mena keti kwenda kwani tata wa nkarisi. Mena keti kwenda kwani tata wa nkarisi. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Tate, mame, Mampungu kuzololo. Tate, mame, Mampungu kuzololo. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Mena keti kwenda kwani Mampungu wa Nkarisi. Mena keti kwenda kwani tata wa Nkarisi. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Busa bandu busa ka bandu busa busa ka bandu mayirika mayirika. Kindende kaze wani vanga mandi va bandu. Kansi ntemo ba mu yandi tia tupe. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. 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 Wo tulombele tata kuna kina ntangu mfumu singa na bakoka muso. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. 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 Pepela. Tate, mame, Mampungu kuzololo. Tate, mame, Mampungu kuzololo. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Mena keti kwenda kwani tata wa Nkarisi. Mena keti kwenda kwani tata wa Nkarisi. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. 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 Mena keti kwenda kwani tata wa Nkarisi. Mena keti kwenda kwani Mampungu wa Nkarisi. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Bia lulendo bieti pepela. Bidimbu bia lulendo bieti pepela. Mu lulendo. Makwidie mu lulendo. Makwidie mu lulendo, bana bani. Makwidie mu lulendo. Makwidie mu lulendo, bana bani. Makwidie mu lulendo. Bonga baka tata, oh. singasa kimbangi kia kini tiata mpeve. Wa titsonamana mu kumira mina, mvili kuzola bantu bata bantu makedika mpemba buliva mutima tima luzanga mfunka. Mpeve kumira mina katele kalandila kansi budere de bilwazi bia kumira mina mutana tebele mbangi bia kumira mina muyandi, wena mbangi ya kumira mina wena kesa. Buni muyisa kwa na munungisa bitini bio, biti tanta muna mulanda. Ku katukiri ni tulombele mukanga mafula ma nti mpeve za mbi. Ku kizi butukila ko tata kwe mama ko minzoka minzila kuri bundu kambe kukanga manka makulu mfumu mambi ka muna manunga ko. Kansi nsambi na tiata mpeve tayala mu yandi. Ni bo tulombe na tuyawuri kwa nge tata. Tutala masenge ngo yini mpeve tata kuna kina ka. Tata. Oh, tate. Oh, tate. Nlongo tukwamane. Mama wena mu mfweti kutsuna mukaka musuma mingi mi kumutariri. Mu mio mi kena lombela, mi kena dirila Mpungu Tulendo kata diambu mu yandi. Ba biba bata diambu mu yandi, biba bia kanda ku mama, biba ku titata. Biba ba Kongo ntinda za Kongo mbongela kwa ta zimbana ku mila tima, ntito atula ku mila mina. Wubelenge mia nkama kulu mia ndunzi, mia mwela, mia nitu, mia bana yaki yaki. Luwako na bakatala mu nzila sila tata. Bamutala bindeso nkatu, bansila timvuna tintete nkatu, mia kimbangi mia nsili mia lungana mu yandi. Mu yandi kibeni tokolo mulemvula nlemvo ntatu mia kumulemvokela mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola nlemvo aku. Eta nlemvo ntatu malemvokela mase mandi, mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, kalemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, kalemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, kalemvokela mu zola nlemvo aku. Ngeta. A ntoto mba ku mazulu mbangi kani meni vuvu tata nlemvo nasala wena sikila ha kati dia mama. Mba mase mawu mpe. Yandi lombele kwa mama Fianda Mankangila, Babingi Marie, Batantu Julienne, Suzanne Bayidikila. Bungu se dieto, tubatikiri kuna milemvo. Ngati kia kwa ba mbila yi tona tasa, bamona nzila yi bakwizi tambulila mpe ko yayi. Baba na ngolo zi banwana mvita ha kati dia tisielo. Beto babansoni tayekoleno nkwamusunu zeto, eh? Yo kwa miko kumusi mpasi yo kwa wena. Sungamana mbawu, eh? Mbo watambika yo mia nkama kulu mi kutariri. Bu tukwe tangi na nkunga ku bisambu mabanza ni fila fila ke, eh? Biso nyonso tokota na kati ya mabondeli, totala moto, topesa nyonso oyo ezomonisa biso mpasi, ezala bokono, ezala makambo ya ndenge na ndenge, totinda yango na moto, moto apesa biso eyano na nyonso oyo tokobondela. Buna bizi tambula lusalusu vava. Buna bizi yekula madiambu mawu vava. Mio mia nkama kulu mena kekulu muntu nsambu na batseka mpe muna muntu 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 nzi kwenza muntu. Mu diete Kongo, tata tulombele tiya ta mpeve, menge mia mpungu misinga na muntu lusula kumira mina. Mia ntantu ka mi tununga ku makela nkatu. A Mpungu, a Mpungu, a Mpungu, tusungamane ti mu Kongo di mu katiopa dia mvimba, mu nza ya mvimba, makanda mamonsono. Lusansu lweto ka lwena zimbana ko lwayika ngolo tata mbuna butelakana mu tsaku mpanzu nzinga bonso kilongo mazoyi mayala. Tala babako batofokele biziri vava. Sotele zisiano kwa bawu mfumu tambula mpe kwaku. Buna muna muntu muntu katambula biandi, be kuma kata kuna mbanza nzinzi bia wila Matsoua tata Kongo, kuna tata Malela Ntalani. Na nkangu wawonsono wanunga mio mia nkama kulu bena yuba awu. Buna babo kuna mbanza Mputu, kuna mbanza l'Amérique, tata wabanzila, wabafuka. Mu baba siri timbangi vava, wubele wabafuka tata muna muntu muntu katambula biaku. Tusetekele tuka kwa bamama, muna mambu ya nkama kulu bena bimbele, bena mfietekoso, bena nkaku moso. Mu mpila ka mu mpila muna muntu kasiri kimini kiandi katambula biaku na bwaku. Manima ma mpene makanda mia nkama kulu maziku mawu. Mu nkari, mu bisalu, mu tukolo. Basiri examen zi bala tata, bela tata diambu kula mbele. Zimu na bimangu ya maneka lulendo lwaku lwasonga mavanga. Mu mio mia nkama kulu tata misi na babo. Ni ziku tata fulu ki tuyekele kwa ngeye tata. Ntantu wuna kabindamana. Mu mia mio nkama kulu tata bela zina mabindesu bena tata la makela mata dinga diela. Diaka dieto. Ni lufungulu kwa bawu. Peleko ni mantema mu nkanda nzila, mu nkanda mvula kwa bawu. Buna ti peleko ni bikoti kwa bawu. Tata bu tukulombele. Kundu kundu mpandu mpandu lulendo lulendo. Bisielo biaku Mfumu tata bisi konkota bisi dila bisi yawula. Watari na etuka basiri sisa, muna bifulu bia na bifulu bia bionsono tata na mu mvukulu wa monsono. Mulunzi kulu nitu, badinga mpe balembana, badinga mwini balembana, badinga nata, badinga senga muna tele. Badinga bumba tie, badinga bumba nlangu, badinga bumba mbangu. Ntsika muni ntoto tulombele Mfumu tata muna kayengele. Mia mwena ni mwena, mia ngwa ni ngwa, mia zaba ni zaba. Beka, batu lombele wuka wuka. Tata, wufuka kwaku Mfumu. Kumina mina ntwari setu yala ba yala nsana mionsono babonsono. Fulu kina bele ki tata mu lulendo lwaku. Tata tukulombele tukokota tukuyawuri kwene vuku tukene vumu na vwa monsono lumbulu setu ingeta. Ngeta. Ingeta. Ngeta. Ikasukulu. Ngeta. Tiakane no kunga kani mbelo ngati tamangane na kweto. Balongo tukubamane. Ngeta. Oh, mu nza ya mvimba ka kwena muntu ko wulenda kuvana poloso. Mu nza ya mvimba, mu nza ya mvimba ka kwena muntu ko. Oh, mu nza ya mvimba ka kwena muntu ko wulenda kuvana poloso. Mu nza ya mvimba, mu nza ya mvimba ka kwena muntu ko. Mu nza ya mvimba, mu nza ya mvimba ka kwena muntu ko. Wabeta, ngiri mulele, eh. Wabeta, ngiri mulele, eh. Wabeta, muntu mulele, eh. Wabeta, ngiri mulele, eh. Wabeta, mulele, eh. Wabeta, ngiri mulele, eh. Wabeta, mulele, eh. Wabeta, ngiri mulele, eh. Wabeta. Tiya. Wabeta, ngiri mulele, eh. Wabeta, ngiri mulele. Wabeta, ngiri mulele. Mama ndo batuvweza, mama ndo. Ndo batutaka, mama ndo. Tuwamane. Ngeta. Kiese ka kiese ko? Kiese. Matanga ma mbuta nganga masiri bo. Eka, muningu bo kusingane, longo na lweno, manga masiko. Matondo. Eka matondo mini ku mansukina tuka, ha? Wa tuzebi ti tia mbazi. Mbambukulu moyo ya tata Ndebeka, ha? Ita. Sisa, fulu tia wuti, fulu lwandi. Bobo tubaka ntangu na mpena. Bu tunakisa minda mbazi jeudi, 16h30. Tulungiri 17h pile, tubatikiri 19h pile. 18h30 pile ko 19h pile au maximum tumanisi. Tuwisane, hein? Ngeta. Bo tubaka ntangu mbazi mu tunakisa minda mbongo tata Ndebeka. Nsangu ni zozo neto, le 17 janvier, pardon, lemvo na, luvuri, lemvo na, le 17 juillet, ni mbambukulu moyo, lumbu ti bayirikiri Amicale, tiena mpe tia jeudi, hein? Tia bukonzo tiena mpe. Ni bo kwa mpe tusa, tubatika mu 16h30, 17h le maximum, à 19h pile mpe tumanisi. Buna tubela nawu. Bo bayiti bena ntangu mpe batala mama Nsayi, hein? Mpe ko yeko, 500. Bo batwe mu Amicale, mama ku lupitalu kakotele, mu sala mpata mingi tatomana ba 200 000, mu sindika nguria buna bwa beni. Bo batwe mu Amicale tahane. Mbongo zo ka zikombelaka kwa tuwiri, hein? Ngeta. Salama zisalamaka. Mboko, mutieno wayiziri ha kati dieto. Andi, sinza andi. Bakota makumbi ti natini nge beni tata. Takota bubote, basala mpe tasala bubote. Bilumbu bikusiri ku mantwala bia singana mipata mingi mpe mita tomana mu ngonda mu tata kabulumuna bweso, eh? Ngeta. Kani ku ndosi lweza bakiri, eh? Tutondele. Ze bulumuki bonso tutota makaya, eh? Tutondele, ngeta. Ele muloko ta ele bo ngeta. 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 Kasukulu. Ngeta. Tukunziri. Tutondele. Ebu. Ya. Tukwena muna mukese batata na bamama. Tata nganga nsamba yeko. Ok. Ok. Bonso bu twizi. Tikerikani. Tata nganga, yo foko mpe. Yo fote, tata nganga. Tikerikani. Beto.